Teron along pen, adinso Hundor Teron, Hundor Teron, 102 along pen, adinso Bapuram Ronghang. Pini dak Puthimi Akemang 2.0 bang 3698 abangphu bangphi atum aphan longle aputhak kejoi pen pilo. Chu chiklo jon throk angbong lakh isi ra alongle patta ron-et pen aphi neli along tin a constituency tame lam kachepechoi public interaction a-program kedam ahut longle patta kelongle dolang. Laso neliphan nangjaidunlo. Laso ateng pensi along tin a constituency tame kejoi pen longle patta kepiponji pu laso mathathusi lakh isi pidet pen aphi sitame ako non lakh isi longle patta pi. BJP government vangdet pen neli longle patta inglong aso atum aphan kepidet 6,61,000 abangphu bangphi atum aphan longle patta pi-et aphisi chu chiklo jon throk angbong lakh isi pithu-etlo, ako non lakh isi abangke la non January lapen February first week angbong pijudet. Sir, la aron re pen kedo atum aphan tharliji pu alam, bihudet te tharli pondet. Oh, tharli pu laso alam. Bihudet te tharlipo, bihu jutdetlo mati. Prime Minister Assam along kevang pini pen penap doji. Lasi 20 pen ke dak force nangpipo, chingki-etlo, lo ta pi-etlo, lasi dak Bokolia along chengponpo. Sir, nangliphan pinpur alo nangpi dovekpik, laso pinpur alo. Pinpur alo aphan an nangpi dak det kali, 16 a constituency along nephan pinpur alo nangpi an apot ke non February achiklo first week le second week tender paklang-et. Ta PGR, PGR kachesong atum pen 20 tarik arni kachingvai doji pu. Laso kachingvai abangke state government asor ta postpone detlo, Prime Minister kevang ajoine, lasi state government pen alangtum chingkidet pen aphisi ako netum ta adim aklong arni abangke thik thupo. Sir, labang Model Hospital along anerlo abangke doctor atum do tame la night duty kedang doctor atum abang itu duty, sir. Kona? Phuloni. Model Hospital. Phuloni, oh, Model Hospital. Oto neli pini hukum pipo, lata ajo pidoji aphan. Chok. Thank you, sir.